Lai Worship Center in lunglawm tein kan i don. Tuzan na van ratnak hi a zan zeizan nak dah si? Zan hnihnak si. Zan hnihnak zan. Okay. Zan hnihnak na van i pum chung in ti thazaang naa lak biknak Pathian bia na ngaih i thazaang naa lak biknak ti khi pakhat te na kan hrawm kho hnga ma? Siama mengku hi mu alang alang alangpi ka rak a thawngṭha ka ngaihnak zong khin zeikate thazaang ka rak ngah tukmi si le tutan a van rat tikah khin amah zong nih khin a thinlung tein a ka hlam ka ti la cu zeikate la voikhat lio kha Cincin nih khan Siama nu nih khan zan zan i nufa hna kha rak ra hna sehlaw a ti tikah a thinlung ah Pathian nih a rak ka hlam ve mi ka si kha tutan a rat mi khi zei kai miak biknak si ka ti la cuti kai lawm tuk i thazaang tampi ka ngah. Dang mino pawl zong kha amah thawng in thazaang tampi nan ngah la ti zumhnak ka ngei. Kan i lawm tuk ti cun hmailei tu hnu hmailei kan tuah ṭhan tikah nan hawile tampi sawm i ka le Pathian bia ngai ṭhan peng ding in kan i sawm. Kan i lawm tuk. Thank you. Ka lawm ka lawm. Okay.